Salut les tordus, salut les tout droits, salut chers humains. Il n'est pas rare qu'on se déteste soi-même, qu'on se déteste les uns les autres. Le pire, c'est qu'il n'est pas rare qu'on aime ça, qu'on y tienne. Comme si tout de nous tenait à cette détestation de soi, à cette détestation des autres. C'est tellement plus confortable de s'en tenir aux reproches. C'est tellement plus sûr de penser qu'il y a à être en colère contre toutes les parties fracturées, douloureuses de soi et de l'autre. C'est une forme de joie perverse, un pouvoir, une emprise. Juger, mépriser, reprocher, détester donne un sentiment de supériorité sur l'autre et sur soi aussi. Comme pour montrer qu'on vaut tellement mieux que ce misérable, que cette loque humaine que nous croyons apercevoir là-bas ou dans notre miroir. Dans notre miroir, comme si nous étions le raté de nous-mêmes, comme si nous étions une promesse non tenue à nos parents. Pourtant, quelle stupeur, quelle souffrance de comprendre que c'est en renonçant à tout cela radicalement que commence la vie, la vraie, la seule. Ce chemin est libératoire mais douloureux. Il ne faut plus s'accrocher à la haine. Elle donne trop de certitude et trop de force au coup qu'on porte. Quand on y renonce, on se remet à entendre les pleurs auxquels notre rage nous avait rendus sourds. On se reprend à entendre les appels au secours, lancés depuis le cœur des êtres, depuis les larmes. On redécouvre leur fragile beauté, la fragile beauté des autres, la fragile beauté de soi-même. C'est alors que commence un chemin à rebours, qui va de la condamnation au jugement, puis du jugement vers le doute, et enfin du doute vers la foi. Une foi en soi, une foi en l'autre. Se détester et détester l'autre, c'est déjà l'enfer. Cesser de le faire, c'est déjà le ciel. Alors, en conclusion, cessez d'aimer se détester. C'est un désarroi tout à fait nécessaire. Salut.